salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang ada di luar sana, dan saya harap kawan-kawan di luar sana sehat, dan saya harap juga channel ini memberi manfaat sedikit kepada kawan-kawan yang ada di luar sana. Dan jika saya agak kurang sedikit, itu saya minta maaf, karena ya namanya channel ini channel pribadi, dan ini channel bukan saya pembaca berita. So wajar saya cuma mengeluarkan idea yang saya ada sendiri dari otak saya sendiri untuk saya share kepada kawan-kawan di luar sana. Oke kawan-kawan, saya nak ceritakan tentang Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tadi, yaitu belum cukup ke apa yang mereka buat kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tadi. Dan kenapa yang buruknya saja yang kita lihat? Saya tak nak cerita banyak sangat, tetapi kalau kita lihat yang di luar yang tidak paham ini, ekonomi kita Malaysia ni mula bagus adalah terbentuknya daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau kita lihat di tahun 1997, kita tidak ada terbeban dengan hutang. Sejarah kita Malaysia ini, Menteri Kewangan terbaik adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim dan diiktiraf dunia. Tidak ada lagi Menteri Kewangan kita yang boleh membuat seperti dia itu sampai hari ini. Di situ kita nak menilaikan sesuatu itu, bukti adalah dari sisi itu, karena dia mempunyai kelebihan di situ. Kalau ada yang di luar sana mengatakan ini tidak konspirasi untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, sebenarnya pada pandangan saya ini satu konspirasi yang sangat kita orang biasa ini tidak dapat tahu. Sebelum dia ini dulu, kita punya pegawai bank seperti yang kita tahu, yang mati di Hong Kong tu. Ini semuanya zaman-zaman pemerintahan siapa? Itulah yang saya nak katakan ini. Kerja-kerja mafia yang dalam kita tidak tahu, tidak payah kita nak sebagai orang luar ini kita nak bercerita. Ini benda ni betul-betul berlaku di Malaysia. Bukan main-main. Jangan kita mempercayai sesuatu yang membuta tuli. Saya juga seperti itu. Kenapa saya dikatakan fanatik kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim? Kerana saya melihat sisi-sisi yang lain. Tahun 1998 dia masuk ke penjara. Kenapa muka sampai lebam? Tujuannya untuk apa? Kalau dia bersalah, tinggal nak tuduhkan saja, masukkan tuduhan, dan di mahkamah akan menentukan nak bersalahkah dia, nak dipenjarakan. Tahun 1998 dia dituduhkan atas tuduhan bukan meliwat, tuduhan rasuah. Kerana tuduhan meliwat tidak sangkut. Cek sendiri. Tapi dimomokkan isu lain. Itulah kita ni. Bila saya cerita yang betul, tidak mau membaca. Kalau nak kata ekonomi Malaysia bagus hari ini, kita lihat sendiri. Pelabur-pelabur asing dah menarik balik bursa-bursa mereka. Bagusnya dari mana? Nak menjawab pertanyaan-pertanyaan saya di komentar, tidak berpandukan kepada apa yang saya kata, yang saya nak beritahu. Baca berita internasional, baca berita Malaysia, baru kita faham. Jangan tengok satu pihak. Kalau betul-betul nak tahu sesuatu. Hari ini kita dah drop, jatuh teruk. Apalagi dengan kejatuhan minyak dunia ni. Bukan senang benda itu. Saya sendiri tengok dalam menangani isu ini, saya sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim pun membantu juga Perdana Menteri kita yang ada sekarang ni. Kalau tidak percaya, bukalah di YouTube, tengok dia sendiri bercakap. Tidak dia, walaupun dia dalam keadaan seperti ini, tidak dia seperti orang lain nak berdendam dengan orang ni, tidak nak membantu biar mampuslah kerajaan sekarang ni. Tidak dia seperti itu. Ambil nilai-nilai yang baik daripada dia. Itu kerana saya kata, kalau dari Pakatan Harapan tidak ada tokoh lain yang layak.
kalau bukan dia. Kalau daripada pihak sebelah kamu sana, ya serah kamu lah. Mau siapapun yang kamu nak rasa dia yang boleh ke depan lagi. Mau yang ada hari ini pun tidak apa. Yang saya maksudkan, kalau daripada Pakatan Harapan adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tujuan saya promote pun karena untuk orang-orang yang suka dengan Pakatan Harapan ini. Bukan tujuan saya untuk promote, untuk nak sebelah pihak sana nak menyokong atau tidak, hendak memaki hamun dia. Kalau yang di sebelah pihak sana ingin fanatik sangat dengan kamu punya idola-idola itu, ya silakan. Saya bercerita tentang isu rasuah, integriti, dan berbagai-bagai isu lagi. Itu wajar, saya rakyat Malaysia dan melihat benda ini. Itu yang seperti saya katakan, benda ini bila saya katakan isunya, mereka akan kata selagi masuk mahkamah belum disabit bersalah, tidak bersalah. Itu yang saya selalu terangkan. Saya tak katakan ahli parlimen kamu yang berhormat kamu melakukan kesalahan. Saya tak mengatakan mereka ini melakukan kesalahan, tetapi ketirisan ini, penyalahan guna kuasa ini ada. Dan barang ini, benda ini, perkara ini diakui seluruh dunia. Seperti yang saya katakan, benda-benda yang besar saja. Kes 1MDB ini bukan tidak nyata. Dulu disorok-sorok, akhirnya terbongkar. Daripada kes 1MDB ini, kalau kita nak tengok apa yang sudah berjaya kerajaan Pakatan Harapan yang kamu nak kata jatuh nih, memerintah 22 bulan ini, apa yang mereka berjaya lakukan? Mereka dah berjaya ambil sedikit duit walaupun tidak banyak untuk mengembalikan kepada kerajaan Malaysia. Duit itu adalah hasil penjualan kapal mewah yang kita ambil daripada Bali, Indonesia, dibawa balik ke letak di Port Klang sebentar, pergi hantar ke Langkawi. Di Langkawi itu kita jual kepada Serikat Genting. Hasil penjualan itu tadi, ambil balik duit sedikit walaupun sudah rugi, daripada rugi terus. Daripada itu lagi, Amerika juga masih simpan duit kita. Trip pertama sudah dihantar kepada Tun kemarin karena mereka yakin ada lagi duit di sana. Rancangan mereka nak hantar lagi duit itu untuk trip kali kedua, tetapi sudah pertukaran kerajaan. Duit yang ada di Amerika itu bukan nilainya seperti yang saya katakan, bukannya 10 ringgit, bukan juga 10 juta. Anda cek sendiri. Bilian mainnya. Itu maksud saya. Tapi hendak juga spin-spin benda yang mereka dah nampak ada kesilapan di situ. Kalau Anda masih nak menyokong di sebelah sana, itu silakan. Saya tidak marah. Tapi untuk yang di luar sana, boleh melihat ini panduannya. Dan saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada Pakatan Harapan. Karena apa? Anda patut bersyukur. Kenapa saya kata menyentuh? Karena di pemerintahan Anda nih, yang 22 bulan ini, Anda sudah boleh rehat sekarang nih. Karena Anda sudah tidak lagi pegang kerajaan. Itu yang pertama. Yang kedua, Anda sudah tidak perlu lagi banyak tanggung jawab. Hanya Anda perlu bertanggung jawab di daerah-daerah Anda sendiri. Tidak untuk merangkumi terlalu besar skop Anda, yaitu untuk satu Malaysia. Karena hari ini kalau kita nak lihat dengan kejatuhan mata wang, dengan kejatuhan apa semua ekonomi dunia ini, dan sikap pelabur dengan Malaysia hari ini, kamu orang sudah beruntung. So bersyukurlah di situ, ambil kebaikan yang sudah ada ini. Tapi kalau di sebelah pihak sana nak mengatakan ekonomi Malaysia sekarang bagus semenjak mereka pegang ini, kamu cek sendiri baik-baik. Saya tidak mau membahaskan ke situ. So
itulah karena apa saya katakan Pakatan Harapan ini masih di pilihan hati orang, karena ada kebaikan yang orang lihat di situ. Dan untuk tokoh yang mereka nak jadikan Perdana Menteri, memang tidak ada lain kalau bukan Dato' Sri Anwar Ibrahim, siapa lagi? Dan untuk memimpinkan jentera parti mereka pun ketuanya Dato' Sri Anwar Ibrahim, harus dialah, itu saja. Dan saya harap benda ini manfaat kepada kawan-kawan di luar sana, dan saya harap juga kawan-kawan di sana dapat membantu, tolong subscribe di bawah, oke, untuk saya kembangkan channel ini. Sekian dari saya, oke, thank you.